Өөрэлгын дунда һургуулиин 8-дахи «А» ангиин һурагша Доржиева Бальжина болоноб. 14 наһатайб. Алда хадагай, алта мүнгэнэй, аяга сайгай, алтан табагай, мүнгэн духаряагай, мүнсэгэр тоолойн үреэл болтогой. Алда ута хадагнай ара үбэртнай нэмэрижэ, ашатай арьбан, үритэй үнэр, алта мүнгөөр, адуу малаар баян ажаһуухатнай болтогой. Һан гүрэниие һаршануулһан, хан түрые һанхинуулһан, мүнгэн шэнги мүнхэ наһатай, оройгоо үндэр нэрэтэй, оёоргүй сэсэн ухаатай ябахатнай болтогой. Хонгор һайхан сэдьхэлтэй, буурал үбгэдөө хүндэлжэ, хүрин түрэдөө табидаг тоолойн үреэл болтогой. Шаргал уужам дэлхэй дээрэ шадал тамир ехэтэй, нюур бэхитэй, нюрга ехэтэй ябажа, 90 наһаа наһалжа, ехэ дабаа гаталжа, 100 наһатай болотороо золтой жаргалтай ажаһуухатнай болтогой.